Hanjanglangso pathu aklam along BJP mass joining program kapaman pon along Congress I lapen APHLC pangrumpet don suri sose asokbui kangrai. Atumi niphai throksi arni number 22 Sarupathar constituency kaparlo Hanjanglangso pathu aklam along Sarupathar Mandal Committee atum pen patir piponsi BJP mass joining program ajaimek kepaman pon amei along mei chori pon SMC meiphu Salarson Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman ahin pensi mei chori ponlo. Lapen mei alamthe kejoi pon mate manpeng aluhi atum pen kepachini pon Kadom Terangpi MAC ahin pensi pachini ponlo. Lapen mass joining program amei along manpeng aluhi atum pen nangkachetongdun aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, Surya Rongphar, Madhurya Dhekial Phukan, Richard Tokbi, Kache Rongpipi, Roland Killing, BJP East President, lapen penang an Karbi Anglong Autonomous Council MAC, Board Chairman lapen VDC Chairman atum pen nangchetongdun. Patumi mass joining ajaimek along APHLC lapen Congress I asong atum asokbui kangrai pangrumpet pen don suri isi sose pusi pherangke atum pen birta ripdunlo. Patumi ajaimek along aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejai pon Sarupathar constituency angkang arat atum BJP asong along kengkam isi ning isi kepado thek apot Kadom Terangpi MAC aphan choro pajir ponlo. Lapen Sarupathar ahavar kachingthur amo non prapjin pen RJ Road atovar patang ponpo. Rong arlo PWD atovar keheno anta prapjin pen tovar ke kedong longji aphan ning pathe tekang lapen keduk kelak arat atum aphan anuttin tame akejoi pen longle patta long-etpo lapen penang an kachingthur amo ahai tame nanglepo pusi lamchak pitekang. Balipathar pen Chandra Singh Bey, News Fast Karbi Anglong. Organizing Secretary dak Proton Ingti APHLC alang tame pini BJP aparty along nangchepon-dunlo. Lapen apar ta Congress, Mondol Congress, Pindas, alangli Raju Rajbongshi, alang tame Congress aparty, Mondol Congress pen chivo pen BJP aparty along Karbi Anglong pangrumpet pen aphai lapen chukedamtang Simon Rongphar aphai along kachara ke independent pen chenglok pangrumpet pen suri isi adon atum pini along ke APHLC, Congress, independent pen chivo pensi BJP aparty along nangchepon. Dak det kali, ale sina pen dia pani dak theklonglo. Bang suri hini sose Congress pen APHLC aphai kedo alang pen nangchodunlo pen ake dak betai phong pholo MP election det pen APHLC pen Congress nangchepon-dun. Pen ake betai pho pho dak Borjan constituency pen tame bang suri kethom aphai doji Congress pen, lapen APHLC dolang, alangtum ta Congress pen APHLC pen chivo pensi pen dak BJP party along. Lasi non abang ke laso kedeng pon asai si Sarupathar constituency along neli neli aklong do dak. Constituency nai lo, 26 constituency lo. Ada mani siang ma, si kuat lo, ada berapa?